Cześć, witam Was na kanale Smart Test. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam pokazać kilka ciekawych lokalizatorów. Są to lokalizatory typu Mitag marki Mili. Jak może pamiętacie, nie tak dawno pokazywałem Wam recenzję podobnego lokalizatora. Był to również Mitag, natomiast był to Mitag, który współpracował z telefonami na Androidzie. Dzisiaj propozycja dla osób, które mają telefony Apple. I tutaj, jak widzicie, mam 4 propozycje dla takich użytkowników. Mitagi są odpowiednikiem tak naprawdę AirTagów od Apple, tak więc to są bardzo podobne urządzenia. Natomiast mamy tutaj znacznie większe możliwości, jeżeli chodzi o propozycje marki Mili. 2 urządzenia, są to urządzenia rowerowe, no i 2 urządzenia podróżne. Zacznijmy sobie może od tych akcesoriów rowerowych. Pokażę Wam na razie wszystkie akcesoria, a później pokażę Wam, jak takie Mitagi podłączyć, skonfigurować i zobaczymy sobie tutaj w praktyce, jak one działają. Zaczynamy od tego uchwytu na bidon, na butelkę rowerową. Zobaczcie, sam uchwyt wygląda dokładnie jak większość uchwytów rowerowych. To naprawdę tutaj niczym się nie różni. Na uwagę natomiast zasługuje bardzo dobra jakość wykonania tego uchwytu. Jak widzicie, świetnej jakości materiał, bardzo wytrzymały, no i też pod względem designu dobrze się prezentujący uchwyt. Mamy tutaj standardowy rozstaw śrub do ramy rowerowej, więc możemy go bardzo łatwo przykręcić. Śrub nie ma w zestawie z tym uchwytem, więc o tym musicie pamiętać. Natomiast to, co wyróżnia oczywiście ten uchwyt, jak się pewno domyślacie, to obecność wewnątrz ukrytego Mitaga. I teraz zobaczcie, w tym miejscu mamy tutaj ukryty Mitag, czyli nasze urządzenie lokalizacyjne, czyli ta biała pastylka, która będzie lokalizowała, no tak naprawdę nasz rower, do którego ten uchwyt będzie przykręcony. Więc jeżeli umieścimy tą pastylkę wewnątrz uchwytu, uruchomimy ją, sparujemy z telefonem, co Wam za chwileczkę pokażę, przykręcimy na stałe do ramy roweru, to tak naprawdę nasz rower będzie pod stałą kontrolą i będziemy zawsze wiedzieli, gdzie on się znajduje, więc w razie jakiejś kradzieży będziemy mogli go łatwo zlokalizować. Drugim ciekawym akcesorium, jeżeli chodzi o lokalizację rowerów, jest dzwonek rowerowy. Zobaczcie, wygląda jak normalny dzwonek. Również działa też dokładnie tak samo jak każdy jeden dzwonek rowerowy. Niczym się na pierwszy rzut oka nie wyróżnia. Mamy tutaj oczywiście łatwy sposób montażu. Przykręcamy tutaj do kierownicy. Są też adaptery, gumki do różnych tutaj średnic kierownicy, więc tutaj dopasujecie go do każdego roweru. No i to, co go wyróżnia, to oczywiście również ukryty wewnątrz Mitag. Zobaczcie, odkręcając tą pokrywę, w podstawie dzwonka jest miejsce na umieszczenie tej pastylki Mitaga. Tutaj sobie ją chowamy, czyli uruchamiamy pastylkę, konfigurujemy z telefonem, kręcamy całość, no i oczywiście dzwonek montujemy do roweru. Również dzięki temu małemu gadżetowi będziemy cały czas mogli śledzić nasz rower, będziemy mogli mieć go pod kontrolą. Przechodzimy teraz do propozycji dla osób podróżujących. To jest taka zawieszka do, tutaj zobaczcie, walizki na przykład. Mamy tutaj łatwy montaż, czyli po prostu do tutaj ucha walizki możemy bardzo łatwo zamontować sobie taką plakietkę. Na plakietce możemy zapisać nasze imię, nazwisko, nasze dane kontaktowe, tak jak przy każdej walizce, którą chcielibyśmy odszukać. Natomiast to, co wyróżnia ten uchwyt, to oczywiście ukryta wewnątrz pastylka, ukryty Mitag. Jeżeli chodzi o budowę, tutaj wszystko wykonane z gumy, bardzo elastyczne. Ta konstrukcja, jak widzicie, jest bardzo mocna. Wydaje mi się, że tutaj nie ma obawy, że gdzieś nam może tutaj odpaść od walizki, nawet jeżeli tutaj podróżujemy samolotem i te walizki, jak wiadomo, przechodzą przez tutaj dość długą drogę. No i teraz jak dostać się do tego Mitaga? Zobaczcie, jeżeli sobie teraz wysuniemy tutaj tą folię i tutaj tą karteczkę z naszym nazwiskiem, to wewnątrz znajdziemy Mitaga, który tutaj jest bardzo stabilnie zamontowany, ponieważ tutaj ten otwór jest nieco mniejszy.
I musimy tą pastylkę po prostu wycisnąć tak naprawdę z wnętrza tej zawieszki. No i tutaj już jest klasyczny mitak, który oczywiście wystarczy przytrzymać, uruchomić i skonfigurować z telefonem. Tak więc też bardzo ciekawe rozwiązanie dla osób dużo podróżujących, które chciałyby mieć kontrolę nad swoimi bagażami, chciałyby zawsze wiedzieć, gdzie taka walizka się w danym momencie znajduje. No i ostatni dzisiaj przedmiot, jeżeli chodzi o tą propozycję lokalizatorów, jest to portfel podróżny. Portfel podróżny, ponieważ te jego gabaryty są nieco większe niż tradycyjnego portfela. Raczej do kieszeni tutaj w spodni nam się nie zmieści, ale już do marynarki, czy też do jakiejś tutaj saszetki jak najbardziej tak. Portfel, jak widzicie, wykonany ze skóry, czyli bardzo dobra jakość wykonania. Ładne obszycia tutaj, jak widzicie, naokoło. Zapięcie magnetyczne. W tym miejscu, jak się pewno już domyślacie, jest nasza pastylka, jest lokalizator mitak. Wewnątrz dużo miejsca na nasze dokumenty. Tutaj jest miejsce na paszport, mamy miejsce na karty kredytowe. Mamy też zasuwane tutaj saszetkę na jakieś drobiazgi. I właśnie w tej saszetce jest tutaj ukryte podwójne dno, w którym znajdziemy, zobaczcie, w tym miejscu naszego mitaga, którego również możemy łatwo wyjąć z tego portfela, na przykład celem pierwszego uruchomienia lub też po prostu wymiany baterii w takim mitagu. Wewnątrz każdego z takich mitagów jest ukryta bateria. Tutaj musimy otworzyć mitaga, no i wewnątrz mamy baterię CR2032, klasyczna bateria, którą możemy łatwo wymienić. Trudno powiedzieć, jak długo taka bateria wystarczy. Powinna tutaj przynajmniej z pół roku pracować, natomiast oczywiście to wszystko będzie można dopiero sprawdzić w praktyce po kilku miesiącach użytkowania, więc nie jestem w stanie na dzień dzisiejszy Wam powiedzieć, jaki jest rzeczywisty czas działania takiego mitaga na jednej baterii. Natomiast jak widzicie, wymiana baterii jest bardzo prosta. W aplikacji mobilnej na telefonie będziemy mieć też podgląd baterii, więc będziemy wiedzieli, kiedy taką baterię wymienić. Tak więc to są wszystkie propozycje na dzisiaj, jeżeli chodzi o mitagi. Teraz pokażę Wam, jak takiego mitaga sparować z aplikacją mobilną i pokażę Wam też, jak wygląda taka lokalizacja urządzenia w aplikacji, urządzenia, które znajduje się gdzieś w naszej bliskiej odległości, no i też jak możemy takie urządzenie lokalizować, kiedy jest poza naszym zasięgiem. I teraz uruchamiamy naszego mitaga. Klikamy w aplikacji Dodaj urządzenie, dodaj inny przekaz i wybieramy mitag. Możemy tu dać nazwę, niech to będzie portfel, ponieważ to jest mitag z portfela. Klikamy dalej. Następnie możemy tu sobie brać jakąś emotkę, jeżeli chodzi o to urządzenie. Klikamy dalej, akceptujemy warunki i tak naprawdę w tym momencie urządzenie jest dodane do naszego telefonu. Możemy go teraz bardzo łatwo odszukać. I teraz zobaczcie, schowamy sobie tą pastylkę tutaj z powrotem w naszym tutaj portfelu. Zamykamy portfel i teraz chcemy odszukać nasz portfel. Jeżeli jesteśmy w pobliżu, możemy otworzyć dźwięk. I teraz, jak słyszycie, mamy tutaj to pikanie. Ono nie jest jakoś specjalnie głośne. Natomiast jeżeli portfel jest gdzieś w naszym pobliżu, szczególnie gdzieś tutaj w domu, gdzie jest tutaj dość cicho, no to na pewno zdecydowanie nam to ułatwi jego odszukanie. Natomiast jeżeli portfel znajduje się gdzieś poza domem, gdzieś po prostu ktoś nam go zabrał, ukradł, no to możemy sprawdzić sobie trasę i jego aktualne położenie na mapach. Jak widzicie, mamy tutaj moje położenie, położenie portfela. Możemy sobie tutaj uruchomić start i za pomocą tej mapki dotrzeć do tego portfela, do naszego rowera, czy też jakiegoś innego urządzenia, które zgubiliśmy, które zostało nam skradzione. Jeżeli chodzi o aplikację, no to oczywiście jest to aplikacja od Apple, którą mamy domyślnie w telefonach, więc tutaj na każdym urządzeniu będzie działała identycznie. Identycznie działa z AirTagami. Identycznie będzie działała ta aplikacja, jeżeli chodzi o odszukanie naszych innych urządzeń, na przykład słuchawek, czy też odszukanie samego telefonu.
Tak więc tutaj tej aplikacji nie będę Wam jakoś szczególnie pokazywał. Natomiast działa ona bez problemu z Mi Tagami marki Mili i to jest tutaj oczywiście najważniejsze. Możemy też tutaj udostępnić położenie przedmiotu, sprawdzić dane kontaktowe. Możemy też ustawić powiadomienia, czyli możemy sobie włączyć takie powiadomienia i jeżeli po prostu oddalimy się od portfela lub ktoś nam właśnie ten portfel zabierze, ukradnie i oddali się od nas, to od razu będziemy o tym poinformowani i będziemy mogli szybko zareagować. Przy konfiguracji takiego Mi Taga możecie też podać jakieś własne dane kontaktowe i na przykład jeżeli zgubicie takiego Mi Taga, ktoś go odszuka, to będzie mógł go tutaj później zidentyfikować i będzie miał tutaj na telefonie wszystkie informacje, które w nim zapiszecie, tak żeby mógł na przykład Wam takie urządzenie, czy też zgubiony portfel, zgubiony rower, jakiś inny przedmiot oddać. Tak więc to jest też, myślę, bardzo praktyczne rozwiązanie. Może sobie tutaj jeszcze weźmy tego tutaj taga od dzwonka rowerowego. I jeżeli teraz przejdziemy sobie do listy naszych przedmiotów, no to jak widzicie mamy portfel, mamy rower, no i tak możemy też dodawać kolejne Mi Tagi i lokalizować sobie je w telefonie. Ok, to by było na dzisiaj tyle, jeżeli chodzi o ten materiał poświęcony lokalizatorom Mi Tag marki Mili. Jak widzieliście, jakość wykonania poszczególnych produktów naprawdę na wysokim poziomie. Tak więc jeżeli te urządzenia Wam się spodobały, no to oczywiście zachęcam do zakupu. Linki jak zwykle znajdziecie bezpośrednio pod filmem. Ja ze swojej strony proszę Was o łapki w górę, o subskrypcję kanału. No i zapraszam Was do kolejnych recenzji, które już niedługo pojawią się na kanale Smart Test. Cześć!